pune na? 30 lakhs. Mane 33 bak hai. Lasi budget ta alam le. Pune na? 30 lakhs. Mane 33 bak hai. Lasi budget ta alam le. Nangtum la matha no ra jan. Nangtum matha. Kani tum abang ke la protein abang ke. Kani tum abang ke klempo pulote abang ke. Pil kesung lote hai. Tum abang ke kami chidor abang ke. Continue. Pen success nangpo, pen nang nang ba. Pen amatsi nelitum jongsi nelitum pulote, labang ke neta hini. Is there green tea? Before 7. Coffee. Before 7. Jahak. Itum ke isi thedung keklem. It's a small quantity. I'll go and order more. Before 7, soup, okay? Itum isi thedung keklem and one black tea. Go, go. Yeah. Itum isi thedung keklem do before 7. Lasi rokam hana pulo jongsi sang karam pulote at least neli frankly nangpu data. 30 bak ason itum hana pachara kota. Anpar ke ekdom mane pune na? 30 lakhs. Mane 33 bak hai. Ason aphan isi. Last kilo kota kata. Lasi budget ta alam le. Mane record din na alam. Ekdom mane hidden alam le. Te MLA election na le lo. Dan Chief Minister election pina ko. Alam na sa. Non tovi nangchingki pen pen pote 20 plengrok constituency ba. Nelitum ke convince pen adi. 20 constituency an ke already almost. Apa pini abang ke non itum dak pen dam pote bok pani itum. Korban Hill, Mahamaya, Mahamati, Langhin, Colony, constituency korban nang Hong Kong. Laso mission ha. Ako neli ajahak alam dira sa. Nelitum ako tong dulu to ko panong isi ini nai kado. Pen nelitum aphan mata observe bom mati. Nangli ako plan kedam. Kalang. Nangli kado kado. Kado nale ubus tami nelitum ajahak alam chini mati sa. Ai, next theklong kong mina. Kro itum ini alam ajahak alam do do mati sa. Lahai lo lo. Nelitum ta montri bom kado, montri bom setang si ya lahai. Okay, sir. Yo. Try. Oh, coba kita, Bu. Oh. Election ho chepaduk pilo. Nelitum kedamdam MP kita sa. Ada rapel lo. Patong pemu di kami. Ko lale di lo pote lake. Hotel si na nangli 30, 40 years na nangli si. Kalang. Ya. Nah, itu tong yang sistem bola apa apa la anu cerita. Neli kachini pen adui do tita bang thom ri. Riho. Krong pen. Ya. Riho.